Чи каналдив агат. Ам кхьихь. КцӀариз, гьакӀни къунши районриз хъсан чатухъан хьиз цӀийи тир Темирали дидедин гъвечӀи хва, совхоздин багъдин къаравул тир Асканбуйдин, яхун, туьфрикь, вичин ФизетӀ лакӀаб алай Физетдинан бахтуни яман гъанвай. КцӀарин вилик кьадай иер рушарикай сад, Кьакьанбуйдин, тӀарамтандин Гьалимат адаз свас хьанвай. Гьалимат гьикьван иер тиртӀа, са гьакьванни умун, хъуьтуьл къилихрин, гьа вичин тӀварцӀив къведай руш тир. Рахадайла сивяй вирт чкӀидай адан. Гъиляй кар къведай, кӀвал къени, муг чими ийиз алакьдай акьуллу свас тир ам. Тахай дидеди хвена чӀехи авур, вичин 18 йисан уьмуьрда гзаф дарвилерни четинвилер акур Гьалиматаз гъуьлуьн кӀвал хандин имаратар хьиз аквадай. Ам и кӀвализ атай къалай Темиралидини адан паб Къебиледин бахтуни гъанвай. КӀвалин кӀарабдиз элкъвенвай Гьалимат. Суса кӀвале акӀ михьивилердай хьи, гьиниз килигайтӀа, рекӀ рекӀдай. Ам акваз къунши папари агь аладариз чпин арада лугьудай: Аллагьди садбуруз гуда, садбурни чун хьиз куда. КӀвалихъ къак гелкъведай, хизандихъ галаз хъсандиз рекье фидай малаик хьтин суса эрекь хъунал рикӀ алай, туькьуьл мез авай, вилерал кӀвенкӀвер алай, фад-фад къапарай акъатдай Физетдинан чӀуру крариз сабурдивди таб гун акурла, парабур мягьтел жедай. Ламра кӀурув яна женнетдиз аватай ФизетӀакайни адал гьалтай инсандин баладикай ихтилатдай кцӀарвийри. Гила ФизетӀа вичин тӀул дегишун герек я, лугьуз веревирдерни ийидай абуру. Ингье хесет ивидив атана, жандив хкатда, лугьуда бубайри. Свас гъайи кьве гьафтедилай магьледиз ФизетӀа вичин паб гатазва лагьай ванер чкӀана. Кьакьанбуйдин къавах хьтин иер, тӀарам Гьалимат гъвечӀи, аскӀан, туьфрикь ФизетӀа гатун гьич акьулдивай кьатӀуз жедай кар тушир. Гьавиляй гзафбур и гафарин чӀалахъ хьаначир. Садбуру лагьайтӀа, сусан язух чӀугунай. Гуьгъуьнлай ФизетӀа вичин паб гатун адетдин кардай кьабулнай вирибуру. Анжах инсанриз са кар марагълу тир: яраб гъвечӀи ФизетӀа вичин пагьливан хьтин свас гьикӀ лагьана гатазватӀа? ФизетӀаз лагьайтӀа, вичи чӀехи гьунар къалурзавайди хьиз жедай. Гагь-гагь инал-анал вичи паб гьикӀ вердишарзаватӀа ихтилатиз, хуруз ягъадай. Гзафбуру хъел кутадай адан гафари. Вуна акьван иер, акьван акьуллу свас вучиз гатада? Аллагьди гьахъсуз крар кьабулдач эхир, лугьуз, ам телегь-билегь ийидай садбуру. Ихьтинбуруз ада кирсеба жавабар гудай: Гатун тавур дуьгуьдикай аш жедач. Пис хесетар кван тахьуй адахъ, жузадай гагь-гагь дустари. Пис хесетар лагьайла, вил патаз ягъун, яни шевривал фикирда кьадай абуру. Анжах и гафунал атайла ада папан пад кьадай. Тек са пис хесет ава. Гатайла шехьдач кафирдин руш, лугьудай. ТӀар жедайвал гатазвачир вуна ам, лагьана садра эрекьдин дустарикай сада ФизетӀаз. Гьа и гафар багьна хьана касдиз. Гила ада вичин паб са масакӀа, бегьем тӀар жедайвал гатазвай. Гьар гъилера эрекь хъвана кӀвализ хтайла, вичин пиянвал хуьз тежез сусал гьавалат хьун адан адетдиз элкъвенвай. И вердишвал кьакь хьиз адакай хкатзавачир. Я дидедин агь-таманар, яни бубадин ахмурар акатзавачир ФизетӀахъ. Вижеваз, вили жедайвал, тӀар хьурай лугьуз, гагь-гагь жумал тӀулнив гатадай ада иер Гьалимат. Гьалиматни Гьалимат тир гьа. Ада япалугъ хьтин ФизетӀаз гардан кӀирдайни? Гатадайла ФизетӀан вилерин къенез килигиз акъваздай свас. Я уфдачир, я шехьдачир, яни масабуру шел-холдачир. Гьич вичин яран дидедизни, яран бубадизни шикаятдачир. ТӀветӀрейни кьадачир ада ФизетӀ. Кас ам гатуникай галатдай, паб вичин такабурвал хуьникай ваъ. Адаз гьам пара кӀандай вичин паб, гьамни адакай чӀугварвалдай. РикӀин къене датӀана са кичӀ къекъведай адан. Вичин паб са къуз ам туна масадаз финикай кичӀедай. Вич Гьалиматан тай туширди кьатӀун тийидай кьван ахмакь тушир ам. Гьа икӀ, паб гатадай ФизетӀ вири КцӀариз машгьур хьанай. Маса крариз хьиз, къвердавай гьа и кардизни вердиш хьанай инсанар. Анжах Аллагьди гьахъсузвилериз рехъ гудач лугьуда. Садра гьикӀ ятӀани куьчедал къугъвазвай зазни МагьитӀаз вилералди аламатдин са кар акунай. Гьалимата чпин багъдиз гьахьай къуншидин хеб кьве гъилив цавуз хкажна жугъундилай а патаз гадарнай. Им акурла чун къах хьанай. И кар чи патавай алатна физвай ФизетӀан дуст Къурбаназни акунай. На лугьуди, суса кьуна гадарайди 20-25 килодин заланвиле авай гьайван ваъ, са гъвечӀи нуькӀ тир. Къурбана и хабар са геренда вири магьледиз чукӀурнай. Садбур адан чӀалахъ хьанай, муькуьбур ваъ. ЧӀалахъ туширбуруз и кар чпин вилералди акваз кӀан тир. Йикъарилай са юкъуз Къурбана вичин са шумуд дустунихъ галаз гаф-чӀал сад авуна, ФизетӀрин салаз са хеб ахъайнай. Чебни валарин кьулухъ чуьнуьх хьанай. Са чӀавалай верчериз торф гун патал салаз экъечӀай Гьалиматаз жугъундилай къенез гьахьнавай хеб акунай. Хъел акатай ада хеб кӀвачерикай кьуна а патаз акӀ гадарнай хьи, жегьилрин пагь атӀанай. И хабар са легьзеда вириниз чкӀанай. Им фена Гьалиматан гъуьлуьвни агакьнай. Я кьей ФизетӀ, ваз хабар авани, ви папа гьер кьамал хкажзава, – лагьанай адаз дустари. ЧӀалахъ хьаначир ФизетӀ. Кваз кьуначир ада и гафар. Кьил хкажна инсанрин чиниз килигиз регъуьдай Гьалиматалай ихьтин гьунар алакьдани? – лагьанай ада айгьамдалди. Ваъ, им гьич акьулди кьатӀудай кар туш. Гадайри гьакӀ хъуьруьнриз вегьин патал акъудзавай гафар я жеди, – лагьана, ада вичи вичикди хияларнай. А вакъиадилай гзаф йикъар алатнавай. Садра нянихъ вичин дустарихъ галаз санал кӀвализ хтай ФизетӀ, Гьалимат авачиз акуна, адахъ къекъвез салаз экъечӀайла, пагь атӀанун кьунай. ГьалиматӀа ФизетӀаз акваз-акваз, салаз гьахьнавай къуншидин дана цавуз хкажна, жугъундилай а патаз гадарнай. Свас айван галайни хтайла, ФизетӀа лалакьди хьиз жузунай: Я паб, им вуч тӀи кар я? Вуна и чӀехи дана жугъундилай гьикӀ гадарна? Гьалимата са легьзеда гъуьлуьн кьамукай кьуна, ам чилел гьалчнай. Ине икӀ! Им акьван цӀицӀидаказ авунай хьи, ФизетӀан мез кьунай. Адаз лугьудай гаф жагъаначир. Суса адаз хъел кваз лагьанай: Аку, ФизетӀ, япар ахъайна хъсандиз яб акала. Вун мад садра эрекь хъвана кӀвализ хтайтӀа, зал гъил хкажайтӀа, къетне дана хьиз, за вунни жугъундилай гадарда. ИкӀ лагьана, свас кӀвализ гьахьнай. И кар ФизетӀахъ галаз абурун кӀвализ нез хъваз атай дустаризни вилералди акунай. Чилел гьалч хьана ФизетӀни туна, кичӀела вири сад хьиз катнай абур. Гьа чӀавалай ФизетӀа эрекь тергнай. Ада мад садрани Гьалиматал гъил хкажначир.